Os no lawm hnub koj nyob qhov twg tuaj tiag na? Yog nraug Hmoob dab los yog nraug Hmoob nees, tib tug los los siab siab, pais txij los kuv zoo vim siab. Os no me, kuv nyob teb chaws npawg hav es ho ua li cas ne? Os no lawm hnub koj nyob rau qhov twg tuaj na? Tib tug pais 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 txij, ua rau kuv pom kuv lub siab qaug lawm. Zoo nkauj loj siab kawg. Ib ce yawg txiv, ywg los ob peb teg tom no kuv saib koj. Zoo nkauj kawg ywg. Tshiab. Nej twg txaus siab xav tau mus ua poj niam ces sau ntawv los qhia los noog kuv na, kuv mam coj nej mus nrhiav na. Tus hluas nkauj zoo nkauj kawg na. Nej tuaj ua dab tsi os? Nej thaij leej twg xub nkauj? Zoo nkauj kawg, cev zoo cev kawg. Koj hu cas os, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob dab tsi os? Qhov no lawv pab no tab tom ua lab khon xwb na. Tseem tsis tau au theb no ne. Ub, phem ib sim ntshe lam dag hnia hluas nkauj xwb mas, tsam tsis ua qhov twg ne. Tshav kub tiag tiag hnub no. Tshav kub tiag tiag, neeg es thiab peb ces. Tab tom ua li las qhov yuav sib piav mus ua nkauj tshiab no na. Me ntxhais khiav los pem na me ntxhais. Muaj kaus nqeeb lawm ntawm koj na. Muaj kaus nqeeb. Coj nej sawv daws mus saib na, hais tias lawv vib thi ua nkauj los yog xab dees nam tshiab tshiab ua li cas no. Ib tsoom saib sawv daws na, ob tug neeg ej thiab tus phej thiab tus mwg koob thiab kuj muaj ib tug me nyuam nrog nraim thiab no na. Tab tom yuav los mus. Ib ob peb. Hnia kom raug kiag lawm. Ib ob peb, hnia tso, ib ob peb. Tag no tham sib hlub no na. Ib ob peb. Nyob zoo nawb, Hnub no kuv coj nej los mus saib tus npawg Ib Sim Hawj lawv, lawv yuav tuaj mus thaij nkauj nyob rau ntawm thaj chaw no na. Qhov no yog Xias Khuam Maij na. Yog li kuv coj nej mus saib lawv thaij nkauj ib pliag tom ntej no, ua siab ntev tos na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txoj nkauj, txoj ncauj ke lawv yuav tuaj nram no tuaj na. Ok. Ok. Lawv tab tom tuaj hnav khaub ncaws zom zaws yuav pib ua nyob rau hnub no na. Ok. Tam no cov neeg ej thiab pheb ej tuaj tag nrho du lug qhov no lawm na. Lawv yuav mus thaij ib tsham nkauj ua kev tu siab rau Ib Sim Hawj zaj hnub yuav tawm tom ntej no na, nej sawv daws saib na. Tus no yog nim no Ib Sim Hawj tus das las tshiab no na, tus no na, tus neeg ej tshiab na. Ok. Wb twb ua ib daim tuag tiam ib lawm, ces tshuav tiam ob ces wb tsis sib tau ces npaj no wb los ua nkauj mus nraug mus. Mus Koob kuj tuaj tib si thiab na, tus no yog tus pheb Muas Vwj na, tus nrov nrov nyob rau hauv Xias Khuam no na. Tab tom tuaj hnub no kuj yog hais tias xyov yog hmoov zoo thiab los yog hmoov phem, hnub no tshav kub tiag tiag li hnub no. Tshav kub ua luaj li lauj. Ua no ces cov phej thiab cov neeg ej kuj tsis zoo nkauj zoo nraug, hnyav li hnyav xwb. Cov daus las no nrov nyob Xias Khuam lawm cov no. Ok. No leej hnub koj nyob rau qhov twg tuaj na? Tib tug pais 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 txiv ua rau kuv pom kuv lub siab qaug lawm. No leej muam koj nyob rau qhov twg tuaj na? Los los siab siab nce qab dawb paug ua rau kuv pom kuv lub siab qaug lawm.